Club Junta, building better Africa. Swerabanji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumadzulo. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM program ija imene timaicha nkhanga zona. Muli bwanji konse kumene muli amalawi. Nthawi ino ndi ija ya makampeni ndipo anthu agundika kwa anamiza anthu. Agundika kwa anamiza anthu kukanga kuti zimene akuzinenazo zikhala zokha koma zili zamaboza. Tanamizidwa zaka 5 zapitazo kuchokera tsiku limene analowa mpaka tsiku limene akuchoka mboma palibe chimene apangira anthu. Leronso akubwera ndikumafunanso kuti namiza ku area 44 kumene kukuli mpikisano umene wavuta kwambiri. Kuli ma MP awiri, ma MP amene wawina wa MCP komanso winayo ndi wa DPP. Komano amalawi akhazikika kwambiri kwa MP amene akuyimira ku area 44, MP amene wa DPP. Choncho MP amene ya Malawi dzulo anatenga matrekta, magreda kupita kumakapala misewu imene muzaka 4 inangokhala. MP amene anali kumene koko anangokhala ndikumangoja zikopa za mbuzi. Lero wamona nzake watenga magredala anyamata MCP anapita kumene kucha kukayimisa chigredala chicha kunena kuti simukuyeneka kupala msewu kuno. Mwalepera kupala msewu zaka 5. Nzano wangobwera kwa masiku awiri okha akufuna kuathandiza anthu akuderako ndiye mukunena kuti zimene zisiye kai. Ndiye mmene ndikuyankhula muno gulu mabanja aku area 44 akunena kuti MP wa DPP amene wayamba kukonza misewu apitirize kukonza misewu, ndipo akangwaonanso achinyamata a MCP akupita kukamuyimisa wokonza misewu nde ibadwa salekerera. Ine ndingonena kuti ku area 44 loko go ahead ndipo mukhale pompo muzimuyang'anira wachigreda kuti apale bwino msewu amene hata abwere ndi chikwanje nanunso tulusa ndi chikwanje. Zipani zotsutsa zonse mwachulusa chibwana kwambiri. Zipani zotsutsa mwachulusa chibwana kwambiri. Azanu matawa onse ayikaika zinthu zonena kuti abere. Matawa monse ayikaika zinthu zonena kuti akufuna kubera chisankhochi. Nde inu otsutsa boma aliyense angoti ine ndiyima ndekha, ine ndiyima ndekha, ine ndiyimba ndekha. Atizaona na laundi yachiwiri chatukala chigololo. Ino azipani zotsutsa mukuti bwanji kwenikweni. Iya raundi yoyambayi basi tingopanga aliyense angoyima eka koma tione raundi yachiwiri. Amalawi azikuyang'anirani, MCP azikuyang'anirani azichedwa ndizi za raundi yachiwiri.
Bwana APM Professor Mai Joyce Banda, a Frank Mwenefumbo, a Kombo Kachari, a Kabambe, Dr. Maziopa, maganizo oenda pano kaeka nthawi yake sino. Ndifuna ndithokoze nonse akuchigawo cha Kumpoto, munapanga umodzi kunena kuti inu mwakonzeka kuyenda ndi wina aliyense pa mgwirizano. Ndikanatha kunena kuti Mai Joyce Banda kapangeni mgwirizano ndi anthu amwende nawo limodzi, koma mphamvube mwina zikhoza kuchepera, kakhoza kuzakhala ka 50 ndikusowa 1. Ndi chifukwa chake ndikuti Mai Joyce Banda taimbirani apito Mutharika. Mai Joyce Banda ndikupasani ntchito, mwaimbira apito Mutharika, mwauze kuti APM anthuwa tipanga nawo bwanji nthawi yatha. Kunjaku amalawi tu chimene akufuna ndi mgwirizano wa zipani zonse. Malinga ndi 50+1 ija kukanakhala kuti kulibe 50+1 amalawi tisibe zakudandaula. Ndiye ndifuna ndinene kuti Mai Joyce Banda ineyo ndikumalimbikira kutchula Mai Joyce Banda chifukwa ku Malawi president ali kwa Chizimayi ndi Mai Joyce Banda. Ndiye ndikupemphana Mai Joyce Banda aimbire na APM kunena kuti tatiyeni taitana anyamatawa tikhale nawo pansi tipange chinthu chimodzi. Ngati tu Malawi atabwererenso m'mavuto apapa ndeti yankhulemo masuka, ife ali Mpopo kapena ife ngati Comrade Ntanyiwa tisachita blame anthu amene akukana mgwirizano. Chimene chikupangisa mgwirizano muchichewa china nkunena kuti nkuzikonda. Mwamva Comrade Honorable Kamlepo Kaluwa akudandaula, kukudandaulirani APM, kukudandaulirani Mai Joyce Banda, kukulemekezani tukumeneku kudziwa kunena kuti anthu awiriwa ndi amene angatikoke ife anyamata ndikutibweretsa pamodzi. Anyamata ulendo utatiyeni tiyende choncho. Nde Mai Joyce Banda muli ndi ntchito tuli Mpopo simasiya kukutchulani, koma anyamata ino mutipwetekeza kulibe kuti inuyo mupwetekesedwa. Inu muyenda ndi Limpopo mpaka anthu apulumuke. Limpopo chimene kufuna ndichonena kuti anthu apulumuke. Nde amayi tiyeni mwaimbira apito Mutharika tifuna mutiuze zenizeni. Koma anyamata palibenso za anyamata amayi apapa ndiye tikukankhizirani pitani. Mukaona telefoni sakuyankha mungonyamuka mupite kucheni ku Page House iku mukauze kuti ndabwera ali Mpopo toafuta kunja kuno. Ndiye mukuti bwanji uthengawu ifeyo tikuyankhula ali Mpopo on behalf of Malawians. Amalawi afika m'marestaurant moma kudandaula kunena kuti kodi kunjaku ngati MCP ingabwerere mboma tizakhalanso pamene tili pa. Lachitatu ndimbira president wina aliyense wa chipani chotsutsa amene simundiyankha telefoni ndizamba kukutumizirani kaye SMS kuti ndine Comrade Ntanyiwa ndifuna ndiyankhulane nanu. Ngati simundichita respond SMS yanga ndikabwera pa program yankhanga zaona amalawi ndauza akuti ndayankhulana nawo akuti sana ndiyankhe. Amalawi azidziwa kunena kuti kodi amene akukula mtimayo ndi ndani. Ndiye ndikuti lachitatu
programu imene ndili nayo ndikuyankhula ndi president wina aliyense wachipani chotsutsa manamba lanu ndapeza ndiye ndiyankhula ndi wina aliyense ndimve maganizo anu chifukwa amalawi akumayimba telefoni kuli Mpopo kuti kodi kunjaku sakuona kuti kwacha ndiye kunjaku kwacha mwauza amalawi zona zenizeni amene akufuna kuyenda yekha atiyankhulenso tauza amalawi kuti akutitankhula nawo akuti iwo ayenda uka amalawi aziwe kunena kuti amene akupangisa ndoyo anthu kuti tikufuna tipite ku dziko kumene kuli la mtendere la mkaka ndi uchi ku dziko limene lolo tisakapeze konso anthu oyipa maganizo ku dziko limene lolo sitikufuna kuti tikapezeko anthu oyipa mitima ngati achakwera tikapezeko anthu oyipa mitima anthu ngati achina Richard Chimwendo Banda dziko limene lolo dziko la mtendere ndi limene tutipite ndi nyimbo imene tiplay pano pa Mpopo FM ndendi kuti amayi Joyce Banda muli pa chinchito ife ali Mpopo tili pambuyo panupo kunena kuti inu ndi amene mukhale chotengera chathu mwayimbire a Frank Mwene Fumbo mwayimbire a Dr. Maziopa mwayimbire a Kachali mwayimbire onse tofuna amalawi afuna adziwa kunena kuti kodi panopa ndiye amalawi ayima pati Limpopo ndi Comrade Ntajwa. Program yangai akundipasira ndi Transkuria Mr. Chikalungwa omwe amanyamula katundu anthu kuchoka ku South Africa kupita nawo ku Malawi komanso kuchoka ku Malawi kwatingira anthu kwabweresera anthu ku South Africa choncho mukafuna nambala ya Achikalungwe kuti akunyamulireni katundu anu ku South Africa pena palipose panopa akunena kuti pena palipose ku South Africa akafika kukatenga katundu anu ndiyeno mukafuna a transporter amenewa ayimbireni pa 078 2032 Mr. Chikalungwa 0782032 ndoti mukatero mwapeza ndiponso programu iti kuti akutipasirani madokta ndeti ndi madokta Dr. 1 Dr. 2 Dr. 3 Dr. 4 Dr. Oyamba ndi Dr. Lake amene wakupezeka ku Durban Dr. Lake akupezeka ku Durban amene mwayimbire mwafotokozere mavuto anu amene muli nawo inu kamufuna kusirikireni nyumba kasimu kubereka ka anthu ena akupangirani za chipongwe mwametedwa usiku pozuka kupeza sisi lanu mulibe tayimbirani madokotala amenewa kuti akuthandizeni mumuziwa amene akukupangani chipongweyo akuti tu ukametedwa sisi mmutu komalizira fitiyo amabwera ndikukumeta kumusiku ndiye madokotalawa akuthandizeni kuti mwaziwa anthu amene akupanga chipongwecho ndiye madokotala nambala yawo ndi Dr. Oyamba Dr. Lake 074378031 akupezeka ku Durban nonse amene kumuli kozungulira ku Durban kumeneko kuli Dr. Lake 074378031 amene muli ku Malawi ku Kasungu kuli Dr. Yoko 0980531215 Dr. Yoko Dr. Yoko 0980531215 ndiye kuli Dr. Musa amene ali ku Rustenburg nonse amene mwazungulira dera lijala Rustenburg ni malo ena ozungulira Rustenburg iyo tayimbira Dr. Musa 0692262238 mukatero mulumikizana ndi Dr. Musa 0699262238 amenewa ali ku Rustenburg ndipo nonse
amene muli mu Joburg. Tikati tu Joburg tikunena Benoni, Germiston, amene muli mbali ina ya Pretoria, amene muli ku Boksburg, amene muli ku Edenville, nonse amene muli ku District Roadport, nonse amene muli ku Springs, nonse amene muli ku Mpumalanga Sekunda Emelo, taimbirani Dr. Chimera Aufi. Bwana Dr. Chimera Aufi akupezeka pa nambala iyi 064 128 2423 064 128 2423. Kaya munabeledwa taimbirani telefoni. Njinga za moto zikubedwa ku South Africa masiku anozi. Dr. Aufi njinga zonse akuzitolera. Anthu akumazibweza kukazisiya kunyumba kwa Sing'angawo, inu nkubwera kukatengera kumeneko. Dokota azitero ino. Ndiye madokotala wakuti musathamangire kutumiza ndalama mpaka mutakambirana mutagwirizana zimene mukufuna inuzo. Kuopa mmawa kwana mizira kunena kuti atibera ndrama. Ndiye madokotalawa akuti pamene mukukambirana nawo mugwirizane chimodzi, chimene mugwirizanecho mupange chimenecho. Sikuti muzavutisa ali mpopo kune kuti yayi ali mpopo ife adokotalacha. Madokotalawa ife takhulupirira. Ndikuti mwaberedwa taimbira na Dr. Aufi, taimbira na Dr. Yoko, taimbira na Dr. Musa, taimbira na Dr. Lake. Mafuto anu atira pompo, simukubereka mufuna kubereka. Kaya ana kungokhala ndi mimba kumangopita padera, madokotala ndi amenewa. Rimpopo ndi Comrade Mtanyiwa. Azimai akudandaula ku area 25 chifukwa chonena kuti maka amene wandi afumu Paladwe akunena kuti posachedwa pompa apanga chikonzero cha ma demonstration kupita ku area 30 kuti akakumane ndi mai Yolamo, chifukwa chonena kuti azimai ambiri akuphedwa kudera kwawo. Nde chifukwa chonena kuti azimai ambiri akuphedwa kudera kwawo, amfumu amai Paladi anena kuti akonza mademo. Amfumu ndofuna tikupaseni nambala ya Limpopo FM. Ndicho linga chonena kuti mutiimbire telefoni, komanso kwa amene muli ni mautenga mutitumizire mautenga. Nambala yathu pa Limpopo FM ndiyo kai. Nonse amene mufuna kuchita advertise malonda ina aliwonse. Nde amfumu ku area 25 nambala yathu ndi 073 257 1972 073 257 1972. Imene ndiye nambala yathu ya pa Limpopo FM. Nonse amene mwakhala mukunena kuti mukwafuna a Comrade Mtanyiwa ino aku barracks, mufuna a Comrade Mtanyiwa ku police, mufuna a Comrade Mtanyiwa, nambala tofuna tibwereze. Osanama kuti ya panali choimba sitinamve 073 257 1972. Mutumize mautenga kwa kwanuko kukuchitika zochitika choncho afumu aku area 25 mukakonza ma demonstration Tuesday ni timeme azimai onse kulilongwe. Siku area 25 koka koma azimai onse mulilongwe tikakumane ku area 30 tikapanga mademo atuuze kuti kodazi bambo amene akupha azimaiwa
Ndichifukwa chani? Ndichifukwa tikunena kuti tikufunatu tipite dziko lija la mtendere. Tikakhala ku South Africa, tikakhala kuti tili ku South Africa, kuyankhula kwake zikafika posausa chonchi tikatopa nazo timanena kuti ngikatele angifuni kuzwa luthonje. Tikakhala ku South Africa timatero, tikakhala ku South Africa zikafika pono tisafika pachapotopesa timanena kuti ngikatele angifuni nguzwa luthonje. Ndeko area sete tikubwera posta chidwa pompa Limpopo FM. Tikufuna dziko la 2025-26 dziko la mtendere limene amuwanga sakakhalako amene akusokoneza pano. Dziko limene lolo gulu la amuwanga silikakhalako, gulu la namacheketi silikakhalako. Dziko limene lolo sikukapezekaso anthu ngati achakwera Limpopo FM. Dziko limene simukaonako anthu ofanana ndi Richard Chimwendo Banda, anthu amene mukapeza kumeneko ayina Joyce Banda, ayina Peter Mutharika, anthu odeka, anthu ofasa. Dziko la mtendere. This is called Litanywa Limpopo FM. Dziko la mtendere, kuti dziko la mtendere limene simukaona ko mtundu ngati wa muwanga kulibe kumene koko. Womaganiza zonena kuti kukangocha tape akuti tasaka akuti tape. Dziko limene lolo la mtendere, dziko limene simukapezako munthu ochedwa Richard Chimwendo Banda. Dziko la mtendere, dziko limene kulibe Moses Kunkuyu womatuma anthu kuti kamupheni wakuti kamombereni mkamwa, kulibe kumeneko. Dziko la mtendere. Pali gululina limenenso limene lilo sitikufuna tikalipezeko kumeneko chifukwa ndi dziko la mtendere. Chipani chija cha MCP chikugwiritsa ntchito anthu ena kunsanje amene cholinga chawo ndi kusokoneza. Amene wandi azibale a Abidamia, ameneyi dzina lake ndi Bilali Kalimu. Bilali Kalimu akunena kuti afuna ayimire kawatuluka MCP kunsanje musamukhulupirire. Chikuti kumene kulibe amuwanga, dziko limenelo kulibe amuwanga, dziko limenelo kulibe Richard Chimwendo Banda, dziko limenelo kamtundu konse kanthu ovuta kulibe, koma panthu azikwanje kulibe. Kumene koko ndikodeka kukakoka.
kuti wowo kulibe amuwanga okupa anthu onse achakwera kulibe kumeneko ineyo mukuti dziko la mtendere, dziko lopanda zimwenyemwenye, dziko lopanda zimwenyemwenye, dziko limene anthu akamakaenda samakaganize kuti kodi akati aende kuchoka apa kupita apa sakumana ndi wachikwanje. Ndi dziko lake ndi limenelolo popo ndi kabla litayiwa pamene ndikutuluka pa programu yanga ndikuti pali Bilali Kalimu yemwe ndi cousin wake wa Abida Mia, ndipo bambo a Bilali Kalimu ndi ambassador ku Kuwait, ndipo mchimwene wawo wa Bilali Kalimu ndi MP komanso ali ndi maudindo akuluakulu ku MCP. Amene yoyo akukuwuzani kunena kuti ine ndiyimira pandekha ndachoka chipani cha MCP. Iyo ndi njira imene agwirizana, ndipo wina m'bale wawo anthu amenewo akupita akukayimira kuti kunsanje lalanje cholinga ata akapikisane ndi Gladys Ganda kumeneko ndesi mukawinako, kumeneko simukawinako mungozipalamulira makala a moto kumenekoko ndi dziko la mtendere. Ndeti kuti amalawi nonse amene muli kunsanje dziko la mtendere Gladys Ganda, dziko la mtendere Salim Pangasi Rimpopo ndi Comrade Tanyiwa, dziko la mtendere kumangochi Santo Kingston Victoria Kingston, dziko la mtendere kumene kulibe zimwenyemwenye. Tikuti ngati mukufuna kusankha president wa dziko, sankhani president amene ayimire mgwirizano umene tikukakamiza ifeyo pano. Ndikatereso pa Popo FM munali ndine Comrade Tanyiwa, dziko la mtendere, dziko limene simukapeza kwa muwanga chifukwa tu kumeneko kulibe zikwanje, dziko limenelo tikuti kulibe zikwanje, dziko limene simukapeza ko anyamata akule wankulu kutenga zikwanje kumakakhala panthu kulibe kule wankulu kumwamba sabasiko lapasi bwabalo ziwerezi dziko la mtendere. Nanga ifeti masuta Ford ya musutiretu pasiko la pasipo mbale nonse kumama wa mumweretu bamanopa dziko lero ndila mtendere kulibe kusokonezana ulesero zingo yankhula zako zopepera popo ndikale Tanyiwa.
Hey, Dusty. Hey, oh, Kulibe. Kulibe a vice president. Kumango dikula. Inuyo. Iyeyo. Tsatsani malonda anu pa channel awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.